Agoterte haste hapango BJP asugui sabka sat sabka bikas sabka biswa sabka press ni kok shawi tongfano slogan riwi tongfano tongko shongtone lukurang shalburum BJP bodol yakari tifram mothani bana romphai tongo abakena brisine Amarpur constituency be khobjak shalthang dulumani sanung wardo BJP bodol yakari thangjani bana romphai ka ketal bodol hamner dol amsugin harka thangnai kerong kok sabnago tifram mothani ke batainai onakari bo tifram mothani juda juda adong rok Amarpur district non equally Simon Sini Taksugora Tagora to Bolena ya Highway Hada Hanakarazavan Kirway but never Tulasa Yake or Hana Michael Convention District Nakambai Maharazan Puyang hambai Mario media channel no tini pochin duluma ek nong wak oro kaisa kaso bajar borok dirgo 2018 simino BJP khlai mani tini borok ni bisingtiyo borok nokha je buba gama hamya saja khanke borok bukha khamu hine jong omo hai party tongmaya phadi jong buba gama logre lesina hine tini dui poribar sar buta ki pramathau join pheka borok no belai belai ke chung hambai mario tang male agami dino chung mai borok kam tang samung tang borok no bu chung tui samung tang biskango sini chobao borok logeri na hi gosi pheka abon bage borok o BJP sarkar tongfano chung obochin ti pasara muthang jagliate borok kaham ke saimaka ei karone tini ti pramathau join pheka tang male ti pramathau borok nok manai nini rabar bagan manai obahaya dofa muthangja kase china obahai mana hini borok wansugi tini tipramo thau jeng abon bage o je juen ri phena belai BJP ni mane youth ni ngi belai samutang ka kaham ke tangnai borok hai phano borok tini bukha bele ei BJP sarkar tongla angte tikelia an dofa thisnai hino botini aro jaga juen ri phena abon bage bini bukukti chung kongthai sajin khanai tai ani yak siye tongo bobo age TPF khaimani TPF khaite bo BJP bo samutang mani bisinti bonoka Ombole ongsia chini bobagan sulogeri nahi tini borok mangne chini oro joini dipe abun bagai boron bisingyo chini takuni bisingyo kok thesa thini nora khanani di bottomani karono ti pramo khana hamjai peka bo kok thesa thini sai khanani sanen sinmung sabde anga oro contested candidate ani bumuke Asiram Dia ang district Tipramotan district ni president o Amarpur area Matarbari Ompi Nagar o chaita Bidhan Sabha tui ang naikoli tong ang tinisu jorate saya noya karino dofani bangi samutang tong hamba Ani pokuri musana bai mule amharadan samno nugui ban kahana nugui amro phajago biya kari eta dina or poncherot mutung khali khoro tipralin hobe na kya khama khoro bon kaisa dukhong lakha ai bangnya ang maharadan labo tong sai phajago